so buhlephukile bonke kanje amehlo isiphongo like this whole part ayikho. Bafunyanwa beswelekile namhlanje abantwana ababini nabalahleke kwilokishi yaseSoweto eGauteng izolo. Uvele kwinkundla kaMantyi umsebenzi wenkampani G4S obandakanyeka eqhwesheni kukaThabo Bester kwintolongo yaseMangaung. Most importantly is just to get the win. If you do get the bonus, which I don't want to mention, which will be even better for us. Iqela leBulls liza kungquzulana neLeinster kumdlalo weUnited Rugby Championship kwibala laseLoftus ePitoli ngomgqibelo. Unduna ngokuhlanje inkosi ngokusiboleka indlebe ukanda ndambi ndodwa ndamba nophumza siphumba noyitoliki ulwimi lwezandla. Abahlali baseSoweto eGauteng bathi kukho abaphuli mthetho ababulala abantwana ngenjongo zokusebenzisa amalungu abo ukwenza amayeza okukuze emva kokufunyanwa kwemizimba emibini yabantwana abangamakhwenkwana eRockville naseWhite City. Amakhwenkwe amathathu alahleke ngokuhlwa kwa izolo, kodwa omnye kulamakhwenkwe ukwazile ukubhunca wabuyela ekhayeni lakhe, ukanti sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngelinqaku. Uqhelekile unomthandazo Zulu emva kokufunyanwa komzimba wonyana wakhe ibilusuku olunzima olu kuye. Like everything, mntana osmayilayo, mntana othanda abantu noma thanda R1. Sabona njani mama? 5 rand. Unyana wakhe uNqobizitha Zulu noneminyaka emihlanu ufunyenwe esuswe amanye amalungu omzimba wakhe ngalentsasa yanamhlanje. Bengizwa bathi kutshontsha ama-body parts wabantu athengiswa in but namhlanje ngibone emntwaneni wami ukuthi shokushuta ayathathwa ama-body parts wabantu. Uthi imeko amfumene ekuyo isahleli engqondweni yakhe. This whole part ayikho. It's like avocado mawuzoyikhipha so bese kusala this gogoko lakhona mntanambele njani. Abahlali bachithe ubusuku bonke bekhangela lamakhwenkwe. Mntana wesithathu ke makesho yena ukwazile ukufika endlini, kodwa ke ufika endlini nje uthukile uyakhala, nasekhaya kithi bayamthethisa ukuthi kungani ufika wena endlini late kanje. Kanti ke umntwana wase uyasaba ukukhuluma, ukhuluma ngakusasa kwakhona ukuthi ke nawe into eyenzakala lapha yana ngangihamba nabangani bami baboshiwe kumanje asazi ukuthi baba yisethi mina ngikhonile ukuphunyuka. Abahlali balapha bothukile bekwakoyikisela nabantwana babo. Insapho nabahlali zifuna abo benze ubugebenga babanjwe ngokukhawuleza. Kwindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa nguNewsroom Africa ndinguzikhona Tshona eWhite City eSoweto. Uvele enkundleni kaMantyi eBloemfontein eFreystata umrhanelwa wesithandathu kwityala likaThabo Bester loqhwesha entolongweni. uJohn Masukela ona51 ubekwe amatyala amabini elokunceda ibanjwa kuba liqhweshe entolongweni nelokuphazamisana ingalo yomthetho. Ukanti uza kubuyela enkundleni kwakhona ngomhla wesithathu nowesine kuMeyi nabanye abarhanelwa kweli tyala. John Masukela ona51 eminyaka ngumrhanelwa wesithandathu kwityala lokuqhwesha kukaThabo Bester entolongweni. Lo mrhanelwa ujongene namatyala okunceda ibanjwa ukuba liqhweshe nokunyasha ingalo yomthetho. Yes, Mr. Masukela, your case is remanded until the 3rd and the 4th day of May 2023, Court 20A, for your co-accused and for your possible bail application. You will remain in custody until then. Masukela njengoko bevele enkundleni namhlanje uchazwe njengomntu ongazange wajongana nengalo yomthetho ngaphambili. Umbuso ke wacela ukuba ityala lakhe lirhoxiselwe umhla wesithathu nowesine kwinyanga kaMeyi apho aza kuma emkhumbini nogqirha Nandipha Magudumana nabanye abarhanelwa abaza kufaka izicelo zebail. What the state requested is that the matter be postponed to 3 and 4 May, where he's going to make an application for bail, just like the other 3 accused who
whose case was postponed to the same date for the same reason of bail application. He is currently facing 2 charges, which is assisting an inmate to escape from lawful custody and defeating the ends of justice. Igunya Abantu lezotshutshiso linelunda ke ngetyala elijongene noThabo Bester yaye baninzi abantu abaza kubanjwa njengoko uphando lusaqhutywa. Umongameli Cyril Ramaphosa ebesindleke ugxa wakhe waseNamibia umnumzana Hagen Gop kutyelelo lwaseburhulumenteni kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje. Injongo yolutyelelo kuqinisa amaqhino zakuzelwano kwezopolitiko noqoqosho phakathi kwalamazwe mabini. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa uthe lona candelo bafuna ukusebenzisana kakhulu kulo licandelo lezamandla nanjengoko eli loMzantsi Afrika lijongene nozengezenge kacimicimi wombane. Wamkelwe ngezandla ezishushu kweli kutyelelo lwakhe lwaseburhulumenteni umongameli waseNamibia ephelekwe ligqiza labaphathiswa lekhabhinethi yakhe. Ilizwe laseNamibia lelinye lamazwe aphambili arhwebelana neli loMzantsi Afrika kwingingqi yeSADC. Umongameli waseNamibia ubuncomile kakhulu ubudlelwane phakathi kwelizwe lakhe neli loMzantsi Afrika. The bonds of solidarity between our two nations are etched in sweat and blood. They are etched in our collective and glorious history of struggle and triumph against brutality of apartheid. Umnumzana Genkop ukwavakalise ukuba akaza kuziqatsa kunyulo lobongameli olulandelayo lwaseNamibia. My term as the President of the Republic of Namibia, the land of the brave, is coming to an end in 22 months' time, on March 21st, 2025. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa uthi bafuna ukuqinisa kakhulu ubudlelwane kwicandelo lezamandla. Both our countries are planning massive hydrogen projects. Such projects are key to the energy security of both South Africa and Namibia. Kulindeleke ukuba kutyikitywe izivumelwano eziliqela phakathi kwalamazwe mabini kumacandelo awohlukeneyo kwilinge lokuqinisa nangakumbi amatyathanga ozakuzelwano. Namhlanje usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uphekwe ngemibuzo epalamente indlu yebhunga likazwelonke lamaphondo. OkaMashatile uthe nakubeni bezama ukunceda inkampani ephehla umbane kweli uEskom bonelelo ngemali akuzuyikhupha ezingxakini lenkampani. Namhlanje usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uphekwe ngemibuzo epalamente indlu yebhunga likazwelonke lamaphondo. OkaMashatile uthe nakubeni benezicwangciso zokuzama ukonyula inkampani ephehla umbane kweli uEskom owambethwe zingxaki zokungahlawulelwa amatyala akhe ngomasipalabeli bengurhulumente bayaqonda ukuba ukuncedisa ngemali akuzukuncothula neengcambu ingxaki zale nkampani. As a government, we recognize that debt relief alone will not return Eskom to its financial sustainability. A key assumption considered the debt relief determination is the implementation of the recent tariff increase approved by the regulator. Emva koko Uphendule kumbuzo wokuqala wokokuba zithini izicwangciso zabo bengurhulumente zokuqinisekisa ukuba akukhethwa phela imasini xa kusabelwa umasipala basemaphandleni nabasezidolophini imali. Uthe urhulumente kukho izinto azinika ingqalelo kuqala ngaphambi kokuthabatha izigqibo. Yes, indeed, I agree with you that we should take into account the challenges that municipalities are facing. The same way that the National Treasury does when it allocates resources to national departments and to provinces when they do division of revenue. Uhambise wathi akhona namanyathelo azakuthatyathwa ukulungisa izigwegwe kulawulo lwemali olugwenxa komasipala. Njengoko eli lijongene neqondo eliphezulu lentswela-ngqesho, uninzi lubhenela ekuvuleni amashishini ngendlela zokugxotha ekati eziko. Kodwa ukuba ngusomashishini kweli asiyondlwane yanetha. Osomashishini bajongana nobunzima phambi kokuba bancamle impumelelo. Namhlanje sityelele osomashishini abasakhasayo sijonga amashishini abo kwakunye negalelo ekuhlaleni. Sityelele uNontlahla Masanabo othe ngethuba esebenza eIndia
Wafunda ngokuvelisa iti yohlobo lwechai. Uthe akubuya eIndia wayenza le tea esenzela usapho lwakhe de ethubeni wabona ukuba ikhona imalike yayo nakweli loMzantsi Afrika. Introduce iti le ebantwini ngabona abantu banetisakalo yokuyithenga, and I can say bayithenge ngobuningi khulu and bayijabulela. Kodwa uthi xa enokufumana inkxaso-mali angakwazi ukufumana indawo enkulu yokuyenzela khona, aqeshe nabantu bokumncedisa, ibe nokufumaneka nakwiivenkile ezinkulu. Inkinga mno ukudistributor, because now uthola ukuthi abantu abaningi bayithenga from Cape Town, Durban and all that, so ngiberegisa iCourier kanengi or maybe Paxi. Kusenjalo sityelele uLindo Mnisi ongumsunguli wevenkile ethengisa izixhobo zokwakha iAndorra Hardware. Wabona ithuba lokuzisa ezivenkile ezilokishini ukwasebenzisana nosomashishini abasakhasayo abafana naye. Ziningi izinto lezikhona ema-shops wethu le ekungukuthi sipartnerisha nabantu bala eMzantsi, abantu labasesebasha, abantu labansundu labakha lezo zinto lezo. So ama-paints, ama-drop sheets, ama-grouts, a lot of other products sistoka from other emerging, small businesses lefana nathi. Sithetha nje uLindo unevenkile ezintathu kwiilokishi ezohlukeneyo. Uzibetha isifuba ngokudala amathuba engqesho. Konke lesikwenzako sikwenza from emaphaketheni wethu. Yiloko lokwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi sikhule ngokushesha njengangawo wonke amabhizinisi. Abathengi bakhe basixelele ngokubaluleka kweli shishini kubo. Because mina I'm a plumber especially because we do get credits from them. They can give us some products, then we come back and pay to them. Convenient for a teen. Uthola ukuthi uyobhadala isimende le ekudeni babuye bakushaje ne-delivery. So ngendlela zokuthi uyakwazi ukuthatha iwheelbarrow usondele la eduze uyithenge imaterial ongabe uyayidinga. uMzantsi Afrika ujongene nentswelangqesho. Ezoshishino zibonwa zilikhubalo ekuveliseni amathuba omsebenzi nokulwa indlala. Kusenjalo sihleli nomphathiswa wamashishini nophuhliso unkosikazi Stella Ndabeni Abrahams nalapha za kusicacisela banzi koncedo lwesebe lakhe ngokuphathelene nabo banamashishini asakhasayo kweli. Mphathiswa, masikubulise sikwamkele, sibulele kakhulu ngokusabela ikhwelo lethu. Ingaba isebe lakho libanceda njani abasomashishini sigqibo ukubabona ngoku ukunceda amashishini abo ukuze aphuhle adlulele nakwinqanaba elingentle? Masibulise kuwelisa, sibulise nakubabukeli kwindawo ngendawo babukele kuzo. Ekuneneni isebe eli lethu njengoba besisitsho lijongene nokuphuhlisa amashishini abakhulayo. Ndiyabona mhle umsebenzi owenziwayo, noba uthetha ngeAndorra noba uthetha ngosisi lowenza iti. Apha esebeni ke sithi sibe nee-agencies ezimbini. Enye ijongene nokunikeza ngezakhono zokushishina, le nto ngesingesi bayibiza i-business development support. Ufuna upakhejelwa, ufuna umakethelwa ibhizinesi yakho, ufuna ukwenzelwa i-business plan, ufuna nje ezinto zizokuncedisa. Then xa sele ke ngusithi ndifuna ukwandisa, ndimvile usisi uthi iti yakhe iyathengwa umzekelo koKapa, so usebenzisa iCourier. Mhlawumbi angathanda into yokuba abe nayo enye ibhizinesi ephaya eKapa apho abantu bangazibe bebhatala afumane indawo phaa. Ngoku sinayo iskimu esisibiza ngoba yi-Township and Rural Enterprise Program. ISIFA eyi-agency ejongene nokunikeza ngemali kwabasemashishini. Imali yethu ke ayifani nezi mali zinikeza mahala ngoba sijongene namashishini. So imali yethu izinhlanhlu mbini, elinye icala yi-grant, elinye icala yi-loan, bayibiza i-blended financing ngesingesi. So umzekelo kule trap ndithetha ngayo endithi ijongene nosomashishini abasezilokishini nasemaphandleni ihamba iyoma kumyinge we-1 million rand xa sikuboleka. Uyafumana ke pha abantu abenza kwezinto ze-hardware ubuzibona pha, abantu abenza i-saloon, abantu abenza amagwinya i-bakery and all the other township-based businesses. Yona ifuna nje into yoba kubekho ubungqina boba ngumntu waseMzantsi Afrika okanye uzawuqesha u-70% wabaseMzantsi Afrika, ubhalisile ishishini lakho apha kumasipala apho uhlala khona. Kwakhona ube ngumntu okwazi uba nebhanki, i-akhawunti yebhanki ngoba imali zethu zingena ebhankini. Kubalulekile kuba abantu kwakhona babhatala i-tax, babe ne-tax clearance certificate ngoba sisebenzisa imali yabarhafi.
yenye nje yeschemes ezinazo kodwa zawuthi ngoba siqhuba ndiza kuchazela ngezinye. Aba sibabone pha bangabaleka bahambe bayesifa bayoboleka imali, kanti lo we-hardware angade ayoboleka nakwimali ye-manufacturing esischeme esisenzele i-localization ukwenza uba ezi zinto athi bazithenga koosomashishini abakhulayo zikwazi uthathwa zizofakwa kuba sithi masingaloko sithatha izinto ezenziwa ngaphandle zonke. Zikhona ezenziwa apha emakhaya abantu bakwazi uzenza izitena neentoni kuyakhiwa ezilokishini ezenziwa apho xa zifakwa kwezi hardwares uyakwazi azoboleka imali. Apho ke sibanika up to 15 million rand. Kule 15 million rand uba ngaba uthatha yona u-30% yigrant. Ze sithi Themba sikunika u-30% wegrant sithi inyanga ezintandathu awubhatali kuba lokho ibhizinesi ngakhe ingaqhubi kakuhle. Kufuneka ukubhatala irent, kufuneka ubhatala abasebenzi, then emva kwenyanga ezintandathu ubuye ke nguzawuqalisa ukubhatala ngokwendleko ezisibizayo ne-interest yethu engabizi kakhulu ke bethu na. Mphathiswa, phakathi kwenkqubo enizenzayo sivile into yobana ngaba niyaxhasa nabanini bezipaza shop. Siyayazi ke into yobana ngaba eli candelo lezipaza shop lidominathwa kakhulu ngabemi bangaphandle. Sasazi sinaso ischeme esisibiza ukuncedisana nezipaza shop esihamba siyotsho phaa kwimali engakanani xa ungumntu onezinto zakho kodwa inintsi xa ungumntu ongenanto kuba sithetha nge-15,000 rand. But kule 15,000 rand enye icomponent yegrant njengoba bendisitsho, enye yeyeloni. Yenzeka ngolu hlobo ke funeka ube unobungqina bento yokuba unaso isiphazo siqalileyo at least ebesisebenza for inyanga ezintandathu. Le nto yenze into yoba umntu angaveli engustela azosiqhatha athi ndinesiphaza athathe imali ayoyitya engenaso isiphaza. Mphathiswa, sibulele kakhulu ngexesha lakho. Kanti masicaphuleni kuba abantu baphefumule bathini kumaqonga ethu onxibelelwano ngemingeni abanabo kumashishini abo. Msasazi kudala elisebe lithi lizawusincedisa thina bomabhizinisi abancinci kodwa kubonakala elisebe lisincedisa. Nithathe lamaphulo niwase kwezaholo ziphaya ezilalini niye kusoloko izinto niziphelele ezidolophini. Sisicelo sami eso. Abanceda lo uyi-1 bese bethi banceda wonke umntu ngamaqhinga wabo abahlala bawasebenzisayo la xa befuna ivoti. Siyabazi kodwa ke sibajongile nangamehlo ebunzi. Eyam ikhampani iDelwas Company ndancama ndayiyeka ngenxa yongafumani inkxaso. Hayi ngoba ndingayi kwiminyango efama ndiyaya ndiyonkqonkqoza kuyo, ndandisiya ntonayo ukuze biyancedakala. Funeka ube ngumntu owaziwayo. KuFacebook uZolani kaDwesini Ncanda uthi pe umsasazi bathetha kamnandi apha kumabonakude kodwa xa usiya kwezi ofisi zabo bakufuna le bakufune nale yabe kusa ngapha nangapha de uphelelwe nayo loo mali incinci ubunayo ayifumaneki le nkxasomali yoosomashishini abasakhasayo. uBeni Masamande na uthi thina singabantu abakhubazekileyo sineshishini siyalima qha sidinga inkxaso ukuze sibheke phambili twesekwelerha kwathuba. X-Men Mlingo Xaba yena uthi umphathiswa makahambele zonke idolophu ajonge bonke abantu abazisebenzelayo ngoba akasaqashwa sidinga uxhaso bakwethu. Kusenjalo nawe apho ekhaya ungaphefumla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo nethi 071 670 2548. Make sijonge kuba imalike ziqhube njani namhlanje. Iqela leBulls lijongene nomdlalo onzima kakhulu kule mpelaveki ye-United Rugby Championship nanjengoko kusiya kuba nzima nangakumbi kule tumente nalapho kujoliswe kwimidlalo ye-play-offs nekulapho amaqela phambili ezakujijisana kwindebe ye-Heineken Champions Cup kwisizini ezayo. Lamakhwenkwe kaJake White azaqobisana neLeinster kwibala laseLoftus ngomgqibelo kwaye axeleshe ukuzibekela indawo kwi-play-offs. Thabile Makhaphela selengxankile nemozulu.
Nkosi kakhulu ke Madikela umhle ngomqulu wendaba ndibulise kuwe mzontsulu apha ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu igama lam ke ndinguthabile uMamvelafe wakwamakhaphela bethuna nantsi imozulu. Sivula ke mzontsulu phakela phondo lasempuma koloni emonti neziphaluka ngamashumi nje amathontsi evula kwakhona kwaliphondo linye phaa kogqibeka 18 elimathumba ndaka phaya emini yangomso. Shabule mgama ke mzontsulu jonge Free State eBloemfontein ngamashumi kwakhona kusacweke nje impela phantse yonke emva kwemini kanti kwakwaliphondo linye phaa koSasolburg ngawo la mashumi abenesine kusasibekela impela kakhulu kwasekuseni ngomso. Naso ke bukela imeko phaya eGauteng eJohannesburg eSoweto nase-Alexandra ngamashumi abenesine kusasibekele kakhulu phaya emini kwakhona ngibukele kwakhona iVereeniging ngamashumi abenesihlanu amafu angephi. Kodwa yona imeko phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi abenesithathu amathontsi entshizane zemvula kwakhona futhi ke mbukele ekhaya eMgungu Ndlovu ku-20 osibekeleyo. Masijonge sihlabule mgama phaya imeko eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi abenesithathu ezulu elimathumba kakhulu phaya emva kwedinala ngomso. Lo meko ke mbukeli ePolokwane kwakhona ibikiwe ngamashumi abenesixhenxe amafu. Masijonge mzontsulu imeko phaya eMpumalanga eMbombela ko-29 degrees nayo uqwengile kusukela ekuseni ngomso kwakhona kwakwaliphondo phaya eMpumalanga kusenjalo eSekunda ngamashumi abenesihlanu limathumba ntakampela izulu. Kanti yona imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi abenesithandathu ngamafu nje amathumba ntaka kakhulu emva kwemini ngomso. Lo meko kwakhona eRustenburg ku-29 degrees naye usebekele mbukeli wam. Masijonge imeko kwakhona phaya eNorthern Cape eKimberley ngamashumi abenesithathu liqonge kamnandi kusukela kwasekuseni futhi nangorhatya langomso eUpphendule ko-24 degrees naye mhle kakhulu mbukele ekhaya. Kodwa yona imeko phaya xa siqukumbele imozulu entshona koloni Kapa 15 ngamafu angephi limathumba ndaka kakhulu ekuseni kanti siyayivala imozulu ngeGeorge nge-15 amathontsi emvula. Kudeni ungozi uMamvelasi mna ndikuthanda kangaka xesha lemyawuli. Senjalo ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo lendaba eNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV. Kamnandi mawethu.